Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul PNB loot kasābing Indo-Myanmar border shong vāhaowa jidalei. Peace agreement shoi sālala UNLF na sorkarli hamkasangla khutlai haikatā maningmana jihaira. Front china Manipur sovereignty wui vang nganingtitdalei. NSCN-IM na thānda Indo-Naga political peace process wui solution khuirāra kajili Zeliangrong United Front na mashitkasang phongshok haira. Leikhayā ngathor aja The Tangkhul Express wui pao, Yuileichan Mahongnao ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Ukhrul PNB wui bank lupā ngapon thuikahaibing chi Myanmar border vak yamvāhaowa jidalei. Pao samkaphang athishurda khaleibing china Sihai Khulennao akhali tandi eina athumli Indo-Myanmar International Border Pillar number 1242126 pamli vāthāmi ngasaka. Athumli Sihai Khullen pa chiwui Bolero camper singlaga vāthā khangasakna jiya. Driver pa chili Ukhrul Police na Sihai Khullenli aya ngathor pung 7 shikhali vāphungkhuida khangahān sāla awui report file sākhui haira. Bank loot kasā zimiksho achahon tarik 30 ngazin pung 7 shikhali khaleibing china mipā chili tandi eina Sihai Kahao Phungshong vāthāmi ngasakta a ngayā pung 8 lānghailaga shim hanungnaowa jiya. Viewland Ukhrulli khalei Punjab National Bank wui lupā crore 18 lāngda ngapon kathui otsak chi minute 12 wui alungli kupkasangna. Indian sorkar eina peace agreement shoi sālala United National Liberation Front na sorkarli hamkasang maningmana la khutlai haikatāla maningmana jihaira. UNLF wui acting chairman Moirangthem Nongyaina front chiwui felicitation ranyeili kahāng. UNLF na Manipur sovereignty wui vang nganingda khaleili compromise masālākmara. Zingkum khani tangkhai chān ngazekra kahai chairman Pampei wui kathān alungli UNLF na Manipur eina India conflict resolve sākhavai sāda ceasefire mayākahaina da acting chairman china hānga. Rebel group chiwui armed cadres 550 katāli Manipur sorkarna felicitate sāmihaira. Cadre bingwui shimkhurbing, longnaobingla felicitation chili vāzanga. Group chiwui General Secretary Chapungpam Thanilna kahāng, UNF li community akhawui vang mang kasem maningmana. Front chiwui President khare Kukinao Kalalung Kameina sāi, kala Vice President la Kipchennaona sāsai da Thanilna hāngsanga. UNLF li 1964 kum haophoklala organization chiwui armed struggle 1990s li haophoka da Thanilna hānga. Ridawui sorkarna political solution khuirākhavai masāla akachangwui vang military means shichinda khangararbingli namshanhaowa kachi hāngda achiwui Manipur sorkarna chān ngazek khuirākhamiwui vang Moirangthem Nongyaina ningkashi phongshoka. Chief Minister N Biren Singh na kahāng, November ngaphei tarik 29 thang UNLF eina sorkar peace agreement shoi sākakhui chi Manipur mibingwui kakatom mangā eina kashokna. Prime Minister Narendra Modi eina Union Home Minister Amit Shah na tharkhami alungli peace agreement chi zingkum kathumwui alungli samkaphangna da Biren na hāngsanga. Apam hiwui outfit saikora peace process li zangkahai kasatsangda Chief Minister na felicitator sāmira jihaira. Manipur Legislative Assembly Speaker Thokchom Satyabrata Singh na Cabinet Minister, MLAs, Chief Secretary, DGP, Army, Civil kala Police Officers, Intellectuals bingna UNLF felicitation ranye chili vāzanga. NSCN-IM na thānda khalei Indo-Naga political peace process wui solution khuirāra kachili Zeliangrong United Front na mashitkasang phongshok haira. NSCN-IM li khangashik maleikhavaila ZUF na ngavao haira. Rākhara tarik 6 thang, langzin sākahai NSCN-IM Indo-Naga political peace process wui People's Consultative Meeting li sharuk khuikhavai Rongmei Naga Council Manipur RNCM na yaruili ngahothaowa da ZUF na makhamayā phongshok haira. Consultative meeting chi Tamenglong headquarters li khuikharāda khaleina. General Naga Society la Naga CSOs na faction akhashili support kasā maleimana, kala chiwui maramli Naga tribe akhali Naga faction akhana self interest wui vang phongshar kasing maleimana kaji hāngda, RNCM na khi maram eina NSCN IM li pāng ngasinda one sided game khangareo khala da ZUF na kapishoka. ZUF na kahāng Indo-Naga political peace process hi solution maleila kupsang kahaina kaji yaruina thei. NSCN IM na yaruili kachungawui kakatom khalei group na kaji status maintain sākhavai atam khuida ngareoda khaleina da ZUF na kapishok haira. Chithāda Naga solution maungkashungwui blame yaruitungli tāngasakta NSCN IM li kaphen maleikhavai kasāna da ZUF na phenhaira. Shillong Accord wui thāda Delhi Accord Framework Agreement eina Naga National Movement India wui pāngli hamsang kahaiwui kaphen NSCN IM li marātākhavai sāda khaleina da ZUF na hānghaira. Hāngkhaningda excuse mathāshun eina milala khamashung chili sāngda mafukhamrarmara. Masāngla phongshok thang yaruiwui ngahānkakā khāshi haira da ZUF na hāngsanga. NSCN IM consultative meeting RNCM na makhokmiki kaji chi Rongmei eina Zeliangrong naobingli makashit la thānnguikhavai kasāna jihaira. India sorkar eina Zeliangrong political talk process li NSCN IM na hapkhano khavai kasāna Zeliangrong china phenhaira. NSCN IM li mangashik khavai la consultative meeting chi masākhavai front china RNCM li hānghaira. NSCN IM na Zeliangrong political affairs li mazangphāphā khavaila ZUF na hāngmathinhaira. Consultative meeting chili Rongmeinaobing mavāzang khavai Zeliangrong front china hāngsanga. Naga Homeland li Armed Forces Special Power Act, AFSPA, haida khalei khuishokmi khavai demand sāluishit haira. AFSPA li makhamiya Tangkhul Katamnao Saklongna phongshokta kahāng. Ain chiwui vang eina zingkum 11 Naganaobing khangachee eina okthuirā haira. Act chi Naga pamwui eina khuithuimi khavai demand kasā eina ngasoda oting otshotwui victim la shimkhurbingwui mashun milu da India sorkarli pohaira. 2021 December tarik 4, 5li kashok oting otshot hi Indian Security Force na civilians kapthat kahaiwui mashun bichar kala Indian Armed Forces na henda kasāwui cases makupsangrang kachi saikora thakta yangsangmi khavai TKS na Indian sorkarli kathong haira. Naga Homeland wui eina AFSPA repeal sākhavai NSF Federal Assembly resolution tākahai chi TKS na reaffirm sāluishita Indian Armed Forces li mangashitpaimara da chishatmi haira. NSF wui tuitak chili shurda mi kala long khipānakha Indian Armed Forces li khangashik la otsak khangarum maleipaimara jihaira. TKS na kachishat hili mahengkasangbingli kasaka action para da Saklong china hāngmathin haira. Ukhrul Punjab National Bank loot kasā otshotli Tangkhul Naga Longna condemn sāhaira. Achahon tarik 30 ngazin PNB Viewland Ukhrulli khutlai khangathān mi tharā shikhana staff bingli pheipāng khalap mihailaga bank chiwui lupā ngaphon thuikahaina. Lupā ngaphon thuikahai chi crore 18, lakh 85 shikhana da hānga. Ithumwui hometown hi makhamathā maramwui pao khangasā khananglāka da TNL na kapishoka. Rākhara atamli khali kasā mashok ngasaklui khavai ruichumnaobingli TNL na ngakao haira. Otshot chi Ukhrul Hunphun Village Authority nala condemn sāhaira. Chikathā otsak china apam hiwui reikasang hakkasangli sāzang ngasakra da Hunphun Village Authority na makhamiya phongshoka. Otshot chili condemn kasā eina ngasoda TNL kala Hunphun Village Authority na law enforcing authorities li kakatom phongshok haira. Concerned authority na thaklāk eina khayonabingli phākhuida ainwui khangayi tandi mikhavai kasat haira. Trade Center Kakali network makhaleiwui kachot phongshokta apam chili khavāt kasak leida khalei yangsangmi khavai khangakao sāhaira. Thuikahai zingkumli Minister of State for External Affairs and Education Dr. R.K. Ranjan Singh kala MP Dr. Lorho S. Phizo na DC Kaka Market Shed sākhavai foundation stone shunmida apam chili network makhalei chi thaklāk eina install sāmira da yaruiwui mangāli hānghairasai kachi Trade Centre Secretary H Isaac na kapishoka. Trade Centre Kaka Lower chili network makhalei eina MGNREGS wui samphangran bills la lapse sākahai kachungkha leikahaina. Chieina sorkarna kathakwui alungli mikzangmi khavai Trade Centre Kaka wui Secretary china ngakao haira. Trade Centre kasho athumwui darkar kasā demand kala proposal misang haira. Trade Centre Kaka K Ashang Khullen Azeli Police Station haimi khavai, Trade Centre Kaka Model Town sem khavai, JNV Eklavya Residential School leimi khavai, Trade Centre Kaka li Integrated Check Post haimi khavai, kala TC Kaka Lower eina Z Choro matakli RCC thong semmi khavai hibing hi pohaira. Network maleilala pao makaphao masāpaithuda Burma Myanmar SIM card MPT ORITO lokhuilaga shikachin hi border area mangli phaopaiya, amanla saklāka. Recharge akhashi kasāli aramwui pheisā yats 3000 to 5000 wuila hapta akha makāmana kaji hāngda India wui network install sāmihaosi kaja ramnaobingwui vangla katamnaobingwui vangla ringphāmei kharhaora da Secretary china kapishoka. K Ashang Khullen Ato Kaka Upper eina tangda PMGSY Blacktop wui program li zangkahaina kha situation hina progress maleilākthura kaji hāngda Christmas li ramnaobingna ringphālāk eina ungkhavai contractor kala concern authority na shongfa sākupmilu kaji pohaira. K Ashang Khullen Ato Kaka Upper to Trade Centre Kaka Lower 8 kilometer shongfa sākhavai work program li zangkahai athishurda contractor na ot sāphok khavaila Trade Centre Kaka Secretary china kapo sāhaira. Latluishida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul PNB loot kasābing Indo-Myanmar border shong vāhaowa jidalei. Peace agreement shoi sālala UNLF na sorkarli hamkasangla khutlai haikatā maningmana jihaira. Front china Manipur sovereignty wui vang nganingtitdalei. NSCN-IM na thānda Indo-Naga political peace process wui solution khuirāra kajili Zeliangrong United Front na mashitkasang phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.